Isaac Bashevis Singer, Au tribunal de mon père, אין מיין טאטנ'ס בית דין שטוב. דער קרבן, le sacrifice. Il existe en ce monde certains individus très étranges dont les pensées sont encore plus étranges qu'eux. Dans notre maison de Varsovie, au 10 rue Krochmalna, vivait un couple âgé. C'étaient des gens simples. Lui devait être artisan ou peut-être colporteur. Ils avaient déjà marié tous leurs enfants. Mais les voisins racontaient que, malgré leur âge avancé, ces deux-là étaient toujours amoureux l'un de l'autre. Chaque après-midi de Shabbat, après avoir mangé le tchoulent, ils partaient se promener bras dessus, bras dessous. À l'épicerie, chez le boucher, partout où elle faisait ses achats, la vieille femme ne parlait que de lui. Il aime les haricots. Il aime un bon morceau de bœuf. Il aime le veau. Il y a des épouses comme cela qui ne cessent jamais de parler de leur mari. Lui, de son côté, ne manquait pas une occasion de dire ma femme. Ma mère, qui descendait de plusieurs générations de rabbins, fronçait les sourcils quand elle les voyait. À ses yeux, ce genre de conduite était un signe de vulgarité. Mais après tout, l'amour, surtout chez un vieux couple, n'est pas quelque chose qu'on peut traiter à la légère. אויסטערלישע מענטשן זענען פאראן, און אויסטערליש זענען טיילמאל זייערע חשבונות. אין אונזער הויז, קראכמאלנע 10, אין אונזער איינגאנג, האט געוואוינט אן אלט פארפאלק, פראסטע לייט. ער איז געווען א בעל מלאכה אדער א הענדלער, זיי האבן שוין געהאט אויסגעגעבן אלע קינדער. די שכנים האבן גערעדט אז ווי וואויל זיי זענען שוין אן אלט פארפאלק, פירט זיך צווישן זיי א ליבע. שבת נאכן טשולנט זענען מאן און ווייב געגאנגען שפאצירן, געארעמט, אין שפייז קרעמל, אין יאטקע, אומעטום וואו די אידענע איז געקומען איינקויפן האט זי נאר גערעדט וועגן אירן. מיינער האט ליב שוואמען, מיינער האט ליב בעבלעך, מיינער האט ליב רינדערנס, קעלבערנס, בראטן, שפאנדרע. פאראן אזוינע ווייבער וואס הערן נישט אויף צו רעדן וועגן זייערע מאנען. ער דער מאן האט אויך ביי יעדער געלעגנהייט געזאגט מיין ווייב. מיין מוטער, א רבנישע טאכטער, פלעגט קוקן קרום אויף אזוינע פארפעלקער. ס'איז געווען פאר איר א צייכן פון פראסטקייט. אבער ליבע, ווער שמועסט נאך צווישן אן אלט פארפאלק, איז נישט אוועקצומאכן מיט די הענט. Soudain, une rumeur se mit à circuler qui scandalisa tout le monde. Les deux vieillards allaient divorcer. La rue Krochmalna était sans dessus dessous. Qu'est-ce que cela pouvait bien signifier? Comment était-ce possible? Les jeunes femmes se tordaient les mains. Maman, je vais tomber malade. Je crois que je vais m'évanouir. Les plus âgés s'exclamaient C'est la fin du monde. Très en colère, d'autres maudissaient tous les hommes. On vous l'avait bien dit, ils sont pires que des bêtes. Bientôt, on raconta une histoire plus scandaleuse encore. Ils divorçaient pour que le vieux pêcheur puisse épouser une jeune fille. Vous imaginez les malédictions qu'on proféra à l'encontre du mari. Qu'une flamme lui dévore les entrailles, qu'il se casse donc un bras et une jambe, qu'il attrape au moins la peste, que le jugement céleste s'abatte sur lui. Les femmes étaient les plus acharnées et prophétisaient que le vieux bouc ne vivrait pas jusqu'au jour de son remariage et qu'au lieu du dais nuptial, un cercueil tout noir l'attendrait. מיטאמאל האט מען דערהערט א זאך וואס האט ארויסגערופן אין אלעמען א שוידער, דאס אלטע פארפאלק גייט זיך גט'ן. די קראכמאלנע גאס האט געשטורעמט. סטייטש, ווי איז דאס מעגליך? ווייבלעך האבן זיך אנגעכאפט ביי די באקן. מאמעלע קרוין, ס'ווערט מיך שוין נישט גוט, אוי א חלש! אידענעס האבן זיך אפגעפאכעט, אוי, ס'איז עק וועלט! בייזע ווייבער האבן גענומען שילטן אלע מאנסלייט, נו, איז א מאנסביל נישט ערגער פון א חיה? באלד איז די קראכמאלנע אויפגעשטורעמט געווארן פון נאך א ווילדער נייעס. מען גט זיך דערפאר ווייל דער אלטער תרח וויל חתונה האבן מיט א מויד. די קללות וואס דער איד האט באקומען קאן מען זיך לייכט אויסמאלן. א בראנד אין די קישקעס, א מאלער אין הארץ, א פייער אין די געדערים, א בראך, א מגיפה, א גזר דין. די ווייבער האבן אים נישט געשפארט קיין קללות און פאראויסגעזאגט אז ער וועט נישט דערלעבן צו גיין צו דער חופה, דער אלטער באק, און אנשטאט א חופה וועט ער האבן א שווארצע לוויה. Pendant ce temps-là, c'est chez nous que la vérité, la vérité vraie, finit par apparaître. La vieille femme vint en personne trouver ma mère et lui parla de telle façon que celle-ci, d'ordinaire très pâle, en rougit tant sa gêne était grande. On essaya bien de me chasser de la pièce pour que je ne risque pas d'entendre, mais j'écoutais quand même, car je brûlais de curiosité. Elle jura à ma mère qu'elle aimait son mari plus que tout au monde. Ma bonne dame, plaida-t-elle, je serais heureuse de donner ma vie pour sauver le plus petit de ses ongles. Je suis, malheur à moi, une vieille créature, une écharde brisée. Mais lui, c'est encore un homme. Il a besoin d'une épouse. Pourquoi lui imposerais-je un fardeau tel que moi? Tant que les enfants étaient encore à la maison, il fallait faire attention. Les gens bavardent volontiers. Mais maintenant, ce qu'ils disent m'importe autant que le miaulement d'un chat. Je n'ai plus besoin d'un mari, mais lui, que sa santé reste bonne, est comme un jeune homme. Il peut encore avoir des enfants. Et voilà qu'il a trouvé une jeune fille qui veut bien de lui. Elle a dépassé les 30 ans et le temps est venu pour elle d'entendre la musique des noces. En outre, c'est une orpheline. Elle travaille comme servante dans une famille. Elle sera bonne pour lui. Avec elle, il jouira encore de la vie. En ce qui me concerne, j'ai tout ce qu'il me faut. Il me donnera de quoi vivre, et je pourrai toujours faire quelques petits travaux ici ou là. De quoi ai-je besoin à mon âge? Tout ce que je veux, c'est de le voir heureux. Et il m'a promis, au bout de 120 ans, quand le moment sera venu, que je reposerai à ses côtés au cimetière. Dans l'autre monde, je serai à nouveau sa femme. Je serai au paradis le tabouret sur lequel il posera ses pieds. Tout est arrangé. Elle était venue très simplement demander à mon père de prononcer le divorce et ensuite de célébrer le mariage. דערווייל האט מען דעם אמת, דעם אמת'ן אמת, זיך דערוואוסט ביי אונז אין שטוב. די אידענע איז געקומען צו דער מאמען און גערעדט דיבורים וואס פון זיי האט מיין מוטער באקומען רויטע פלעקן אויפן בלאסן פנים. וויפיל זי האט מיך נישט אוועקגעטריבן איך זאל זיך נישט צוהערן, האב איך פונדעסטוועגן יא געהערט, ווייל ס'האט אין מיר געפלאקערט דער נייגער. די אידענע האט געזאגט דער מאמען אז זי האט איר מאן ליבער פון אלץ אין דער וועלט. רעבעצן קרוין, האט זי גע'טענה'ט, פאר זיין מינדסטן נאגל וואלט יאך אוועקגעגעבן מיין לעבן. יאך בין שוין נעבעך אן אלטע פרוי, א צעבראכענער שארבן, אבער ער, רעבעצן, איז נאך א מאנסביל, ער דארף האבן א ווייב, איז וואס וועט ער זיך מוטשען מיט מיר? ווי לאנג די קינדער זענען נישט געווען אויסגעגעבן האט מען זיך געמוזט היטן, מענטשן האבן דאך בייזע צינגער, אבער איצט פרעג יאך נאך זיי ווי נאכן קאטער, יאך דארף שוין נישט קיין מאנסביל, אבער ער, געזונט זאל ער זיין, איז נאך פריש ווי א יונגערמאן, ער קאן נאך האבן קינדער אויך. גראד האט ער זיך געפונען א מויד וואס וויל אים, זי איז שוין נאך די שלושים, זי מעג שוין הערן שפילן, נעבעך א יתומה, א דינסט, און זי'ט אים זיין געטריי, ער 'עט האבן ביי איר א לעבן. יאך בין באזארגט, ער גיט מיר אויף פרנסה, יאך האנדל אביסל צו אויך. וואס דארף מען אין מיינע יארן? כ'וויל האבן נחת פון אים. ער האט מיר צוגעזאגט אז איבער 100 יאר וועלן מיר ליגן אויפן בית עולם ציזאמען. דארט וועל יאך ווידער ווערן זיין ווייב, זיין פוסן-בענקעלע אין גן עדן. ס'איז אלץ אפגעשמועסט. די אידענע איז געקומען נישט מער און נישט ווייניגער ווי באשטעלן ביים טאטן א גט און א חתונה. Ma mère essaya de la faire changer d'avis. Comme ses voisines au grand complet, elle voyait dans cette histoire un affront à l'égard de la condition féminine en entier. Si tous les vieillards se mettaient à divorcer pour se remarier avec des jeunes filles, le monde serait vite dans un bel état. Ma mère décréta que l'idée était clairement une inspiration de l'esprit du mal et qu'un amour comme celui-là est quelque chose d'impur. Elle cita même un des traités de morale. Mais la vieille femme, toute simple qu'elle était, savait elle aussi citer les Écritures. Elle rappela à ma mère comment Rachel et Léa avaient offert à Jacob leurs servantes, Bilha et Tsilpa, pour leur servir de concubines. J'étais encore à l'époque un petit garçon, mais cette affaire ne me laissait nullement indifférent. Je voulais la voir aboutir. D'abord, j'adorais assister au divorce. Ensuite, au mariage, on m'offrait toujours un morceau de gâteau et une goutte de vin ou d'alcool. En outre, cela rapporterait un petit peu d'argent à mon père qui me donnerait quelques groschen pour m'acheter des bonbons. Et puis après tout, j'étais un homme, moi. Quand ma mère comprit qu'elle n'arriverait à rien avec la vieille femme, elle l'envoya à mon père qui commença immédiatement à lui parler en termes de loi. Il l'avertit qu'après le divorce, son mari deviendrait pour elle un parfait étranger. Elle n'aurait plus le droit de se trouver sous le même toit que lui. Elle n'aurait plus le droit de lui parler. S'en rendait-elle bien compte ou imaginait-elle qu'elle pourrait continuer à vivre avec lui? Elle répondit qu'elle connaissait parfaitement la loi, mais qu'elle pensait à lui, pas à elle. Pour lui, elle était prête à faire n'importe quel sacrifice, même à donner sa vie. Mon père dit qu'il lui ferait savoir sa réponse le lendemain, si elle voulait bien revenir le voir. די מאַמע האָט זי געפּרוּווט אָפּרעדן. די מאַמע האָט, ווי אַלע אַנדערע ווײַבער, געזען דערין אַ שפּײַ אין פּנים פֿון דעם גאַנצן ווײַבערשן מין. אויב אַלטע ייִדן וועלן אָנהויבן גטן די ווײַבער און חתונה האָבן מיט מוידן, וועט די וועלט האָבן אַ שיינע צורה. די מאַמע האָט געזאָגט, אַז זי קען. די מאמע האט געזאגט אז די גאנצע זאך איז מעשה יצר הרע און אז אזא סארט ליבשאפט איז נישט קיין און אזא סארט ליבשאפט איז נישט קיין ריינע זאך. די מאמע האט אפילו עפעס דערמאנט וועגן א מעשה מעשה פון ספר החסידים אדער פון קב היושר, אבער די פראסטע אידענע האט אויך געקאנט די קליינע אותיות, זי האט דערמאנט די מעשה פון טייטש חומש ווי רחל און לאה האבן געגעבן יעקב'ן בלהה'ן און זלפה'ן זיי זאלן ליגן אין זיין שויס. ווי וואויל איך בין נאך געווען א אינגל בין איך מאלט אייך ווייט נישט געבליבן קאלט צום גאנצן ענין. איך האב געוואלט די זאך זאל צושטאנד קומען. ערשטנס האב איך ליב געהאט צו זיין ביי א גט. צווייטנס האב איך ביי א חתונה באקומען א שטיקל לעקעך און א גלעזל בראנפן אדער וויין. דריטנס אז דער טאטע האט פארדינט האב איך געקראגן אפאר גראשן אויף נאשווארג. פערטנס האבן שוין דער מאנסביל אין מיר. פערטנס, האט שוין דער מאנסביל אין מיר געהאט זיינע חשבונות. ווען מיין מאמע האט געזען אז מען קען מיט דער אידענע גארנישט מאכן, האט זי זי געשיקט צום טאטן, און מיין פאטער האט זיך גלייך גענומען צום דין. ער האט געווארנט די אידענע אז נאכן גט וועט דער מאן זיין צו איר א פרעמדער, זי וועט נישט טארן בלייבן מיט אים אפילו אונטער איין דאך, זי וועט נישט טארן רעדן מיט אים. ווייסט זי דאס אלץ אדער זי מיינט אז זי וועט ווייטער קענען מיט אים פארברענגען? די אידענע האט געענטפערט אז זי ווייסט אלע דינים, אבער זי האט אין זין אים, נישט זיך. פאר זיין גוטס איז זי גרייט אלץ מקריב צו זיין, דאס לעבן צו שטרעקן. דער טאטע האט געזאגט. אז ער וועט איר געבן תשובה, זאל זי קומען מארגן. Après son départ, ma mère entreprit de discuter ferme avec mon père. Elle ne voulait pas qu'il gagne de l'argent par de tels moyens. Le vieil homme, déclara-t-elle, était un coureur, un bouc, un personnage lubrique et vulgaire. Si mon père accordait le divorce et célébrait le mariage, toute la communauté se dresserait contre lui. Mon père se mit en route pour la maison d'études des Chassidim afin d'aller discuter toute l'affaire avec des hommes de bon sens. Là-bas aussi un débat animé eut lieu. Mais la conclusion en fut que, du moment que les deux parties étaient d'accord, personne n'avait le droit de s'opposer à leur décision. Un talmudiste cita même le verset où il est dit: Au matin, sème ta graine, et le soir, ne retire pas ta main. D'après la Guémara, cela signifiait que même un homme âgé était encore dans l'obligation d'être fécond et de se multiplier. Le lendemain matin, quand la vieille femme revint, cette fois accompagnée de son mari, mon père entreprit de la soumettre à un contre-interrogatoire. On m'expédia hors de la pièce. Mon père parlait d'une voix sévère, tantôt lentement, tantôt plus vite, parfois avec douceur et parfois avec colère. J'étais collé derrière la porte, mais sans réussir à entendre grand-chose. Je redoutais que d'un instant à l'autre, mon père s'exclamât: Vaurien, souvenez-vous que Dieu n'a pas encore abandonné ce monde au règne du chaos! Et chasse ses visiteurs, comme il avait coutume de le faire avec ceux qui défiaient les lois. Mais une heure s'écoula, peut-être deux, et le couple était toujours là. Le vieil homme parlait lentement, d'une voix chevrotante. La femme plaidait sa cause d'une voix de plus en plus douce. Je sentais qu'elle était en train de convaincre mon père. Elle lui chuchotait des secrets intimes, comme un homme en entend rarement de la bouche d'une femme, et comme on en trouve rarement dans les gros volumes de Responsa. Quand finalement ils partirent, les deux vieux avaient l'air heureux. Lui s'essuyait le visage, il était en sueur avec un mouchoir, et ses yeux à elle brillaient comme si on avait été le soir d'après Kippour, quand on sait que les prières pour une année heureuse ont été entendues. נאכדעם ווי די אידענע איז אוועק, איז די מאמע אריין אין בית דין שטוב און גענומען טענה'ן אז זי וויל נישט אזוינע פארדינסטן, דער אלטער איז א ווייבערניק, א חמר אייזל, א פראסטאק, א בעל תאווה, די אידענע איז א בהמה, א פערד. די מאמע האט פאראויסגעזאגט אז אויב דער טאטע וועט מאכן דעם גט און די חתונה, וועט די גאנצע גאס זיין קעגן אים. דער טאטע איז אוועק אין חסידים שטיבל דורכרעדן די זאך מיט אידן. ס'איז דארטן געווארן א וויכוח, און דארט איז מען געקומען צום אויספיר אז וויבאלד ביידע זענען מרוצה קאן מען זיי נישט אפהאלטן. איינער א למדן האט דערמאנט דעם פסוק בבוקר זרע את זרעך ובערב אל תנח ידך. אינדערפרי זיי דיינע זוימען און פארנאכט לייג נישט אוועק דיין האנט. לויט דער גמרא מיינט מען דערמיט אז אן אלטער איד דארף אויך ברענגען דורות. צומארגנס ווען די אידענע איז געקומען צוזאמען מיטן מאן, האט דער טאטע פריער זיי חוקר ודורש געווען, מיך האט מען ארויסגעשיקט פון בית דין שטוב. דער טאטע האט גערעדט מיט א שארכעניש, דא פאמעליך און דא גיך, דא מיט גוטן און דא מיט געבייזער. כ'בין געשטאנען הינטער דער טיר, נאר כ'האב ווייניג וואס געהערט. כ'האב מורא געהאט אז באלד וועט דער טאטע טון א געשריי, שייגעץ! די וועלט איז נישט הפקר! און זיי ארויסטרייבן ווי ער פירט זיך געווענליך מיט יענע וואס ווידערשפעניגן דעם דין. אבער א שעה איז אריבער און ס'אלטע פארפאלק איז נאך אלץ געבליבן. דער זקן האט גערעדט פאמעליך, מיט א געבראכן קול, דאס ווייב האט געבעטן תחנונים, די שטים אירע איז געווארן אלץ ווייכער און ווייכער, כ'האב דערשפירט באשיינפערליך אז זי רעדט איבער דעם טאטן. זי האט אים איינגערוימט סודות אזוינע וואס א מאן הערט זעלטן פון ווייבערשע לעפצן, און וואס מ'לייענט וועגן זיי אמאל אויף עברי טייטש אין דיקע שאלות ותשובות. ארויסגעקומען זענען מאן און ווייב אויפגעהייטערטע. דער אלטער האט געווישט דעם שווייס מיט דער פאטשיילע. ביי דער אלטער האבן די אויגן געשיינט ווי מוצאי יום כיפור נאכדעם ווי מ'בעט זיך אויס א גוט יאר. Pendant les semaines qui s'écoulèrent entre ce jour-là et celui du mariage, toute la rue Krochmalna écarquilla les yeux et se posa des questions. La communauté se divisait en deux camps. On discutait de l'affaire partout, chez l'épicier, chez le boucher, devant les bacs à poissons du marché Yanache et autour des charrettes de fruits des marchands ambulants, dans les synagogues et dans les maisons d'études chassidiques où les disciples se réunissaient pour raconter les miracles accomplis par leurs rabbis miraculeux et minimiser ceux de leurs rivaux. C'étaient toutefois les femmes qui se montraient les plus excitées. La vieille épouse semblait avoir perdu toute retenue. Elle chantait à qui voulait l'entendre les louanges de la fiancée de son mari, achetait des cadeaux pour le couple et s'occupait des préparatifs du mariage comme si elle avait été la mère de la promise. Ses voisines se moquaient d'elle ou la prenaient en pitié. Que le ciel nous vienne en aide. Cela montre comment une vieille créature peut perdre l'esprit. Toutes s'accrochaient à la même idée. Elle était folle, et son mari, le vieux bouc, voulait s'en débarrasser. Elle lui riait au nez, elle s'étouffait d'indignation, elle n'arrivait pas à comprendre et posait la même question: comment de pareilles choses peuvent-elles se produire? Et la réponse était invariablement: Eh bien, voyez-vous? S'il y avait eu des voyous dans le quartier, ils auraient pu s'en prendre au vieux couple ou à la fiancée, mais nos voisins étaient des gens paisibles. Le mari lui-même était un brave homme, avec une longue barbe blanche et le regard doux des gens très âgés. Il continuait à venir régulièrement à la synagogue. Il entourait les lanières de cuir de ses phylactères autour de son bras d'une main tremblante. Les jeunes se moquaient de lui, mais il ne se fâchait jamais. Il portait à ses yeux les franges de son châle de prière, il embrassait les phylactères que l'on porte au front, puis celles que l'on met au bras. Un juif demeure un juif, même lorsqu'il lui arrive quelque chose d'extraordinaire. La vérité, c'est que ce n'était pas du tout lui qui avait persuadé sa femme d'agir de la sorte. Au contraire, l'idée venait d'elle, confia-t-il à mon père. Après quoi, elle l'avait submergé de paroles et d'arguments. La fiancée était une pauvre orpheline. La vieille épouse allait et venait, l'air heureux, pleine d'espoir, un sourire aux lèvres. Ses yeux brillaient d'une joie étrange. אין די פאר וואכן וואס ס'האט געדויערט פון יענעם טאג ביז דער חתונה האט די קראכמאלנע געשטוינט, געגאפט, דער עולם האט זיך פונאנדערגעטיילט אין צוויי צדדים, מ'האט גערעדט דערפון אומעטום, אין שפייזקראם און אין יאטקע, ביי די באליעס פיש, אין יאנאש'ס הויף און אין די אויבסט-געוועלבן, הינטער די האלעס, אין די שולן וואו פראסטע לייט קומען אפדאווענען און אנטון דאס געשפאן, טלית ותפילין, און אין חסידים שטיבלעך וואו מען דערציילט מופתים פון דעם אייגענעם רעבן און מען רעדט אויס אויף פרעמדע גוטע אידן, אממיינסטן האבן זיך געהיצט די ווייבער, די אידענע האט עפעס ווי פארלוירן יעדע בושה, זי איז ארומגעגאנגען און געלויבט אין הימל אריין איר מאנ'ס כלה, געקויפט פאר דעם נייעם פארפאלק מתנות, זיך געפארעט ווי א מחותנת'טע, די ווייבער האבן זי געזידלט, אבער געהאט אויף איר רחמנות. באהיט זאל מען ווערן ווי א קאפ קאן ווערן פארדרייט. אלע האבן גע'טענה'ט דאס אייגענע, די אידענע איז משוגע, און דער מאן, דער אלטער בעל עבירה'ניק, וויל פון איר פטור ווערן. אלע האבן זיך געוויצלט, אלע האבן זיך געבייזערט, אלע האבן זיך געריבלט, אלע האבן געפרעגט די אייגענע קשיא, ווי איז דאס מעגליך? און דער ענטפער איז געווען, דו זעסט דאך. וואוילע יונגען וואלטן אפשר די אלטע לייט און די מויד צעשלאגן, אבער גראד זענען זיי אלע געווען שטילע מענטשן. דער אלטער איז געווען א גוטמוטיגער איד מיט א ווייסער בארד און מיט מילדע אויגן פון א זקן. ער איז געקומען אין שול אריין דאווענען, ער האט מיט א ציטערדיגער האנט געוויקלט די רצועות אויפן ארעם, קינדער האבן אויס אים אפגעשפעט, אבער ער האט זיך אויף זיי נישט אנגעבייזערט. ער האָט צוגעלייגט די ציצית צו די ברעמען, אָנגעריבן, ער האָט געקושט דאָ דעם של ראש און דאָ דעם של יד. אַ ייִד בלײַבט אַ ייִד, אַפֿילו עס געשעט מיט אים אַ גהלישער טראַף. דער אמת איז געווען, אַז נישט ער האָט אָנגערעדט זײַן ווײַב, נאָר פֿאַרקערט, זי האָט זיך פֿאַרלייגט אויף אים. ער האָט עס דערציילט דעם טאַטן בסוד. זי האָט אים פּשוט איבערגערעדט. די מויד איז געווען אן ארעמע יתומה, די אידענע איז ארומגעגאנגען עפעס אזא אויפגערוימטע, א האפערדיגע, א צעשמייכלטע, פון די אויגן אירע האט ארויסגעקוקט אן אומהיימליכע שמחה. Et tandis que les vieux se préparaient au divorce, puis au remariage, ils s'occupèrent également d'acheter un emplacement au cimetière. Ils invitèrent leurs amis à venir voir l'endroit où ils reposeraient pour l'éternité et leur servirent là du gâteau et des liqueurs. Tout se mêlait. La vie, la mort, le désir, une loyauté sans bornes et l'amour. La vieille épouse annonça que lorsque la jeune femme de son mari aurait un enfant, ce serait elle qui s'en occuperait, parce que la mère devrait travailler. Les femmes qui entendirent un pareil discours s'exclamèrent: Que Dieu nous aide, que le ciel nous préserve. Certaines décrétaient que cette histoire ne pouvait être que l'œuvre de Satan lui-même. Et pourtant, bien que tout le monde, vraiment tout le monde, fût totalement opposé à ce mariage, on avait envie qu'il ait lieu le plus vite possible. La rue entière était la proie d'une sorte de fièvre. La vie y mettait en scène un drame plus excitant que ceux qu'on lit dans les journaux ou qu'on voit au théâtre. אין דער זעלבער צייט וואס מאן און ווייב האבן זיך געגרייט צום גט און צו דער חתונה, האבן זיי אויך געקויפט צוזאמען קרקע אויפן בית עולם, און מ'האט דארט, אויפן גוטן ארט, געטרונקען לעקעך און בראנפן מיט חברה-לייט, אלץ האט זיך אויסגעמישט צוזאמען, לעבן, טויט, תאווה, איבערגעגעבנקייט און ליבשאפט אן א שיעור. די אלטע האט פאראויסגעזאגט אז ווען זיין ווייב וועט האבן א קינד וועט זי, דאס פריערדיגע ווייב, זיך דערמיט אפגעבן, ווייל דאס נייע ווייבל וועט מוזן צוהעלפן אין דער פרנסה. ווייבער האבן געהערט און אויסגעשפיגן, באהיט זאל מען ווערן, באשירעמט זאל מען ווערן, וואס מ'האט זיך גע'חלומ'ט די נאכט און יענע נאכט זאל אויסגיין צו זייערע קעפ און צו זייער לייב און לעבן. אנדערע האבן אפן געזאגט אז ס'האט זיך אריינגעלייגט א נישט גוטס, א שטיק סטרא אחרא. נאך עפעס. ווי וואויל אלע זענען געווען פייער און פלאם קעגן דעם שידוך, האבן אלע שטילערהייט געדאכט זאל וואס גיכער קומען צו א צוועק. די גאס איז געווארן אנגעשטעקט. דאס לעבן האט דא צוגעגרייט א שפיגל וואס וועגן דעם לייענט מען אפילו נישט אין די בלעטלעך און מען זעט נישט אין טעאטער. Le divorce fut prononcé chez nous. Deux vieux qui s'étaient aimés d'un grand amour étaient maintenant légalement séparés. Le scribe rédigea l'acte officiel sur une feuille de parchemin avec une plume d'oie qu'il essuya ensuite sur sa calotte. Pendant qu'il écrivait, il marmonnait de temps en temps quelque chose. Ses yeux verts jetaient des flammes. Qui sait? Peut-être pensait-il à sa propre épouse. Les témoins signèrent. Le vieil époux n'avait pas l'air de très bien comprendre ce qui lui arrivait. Ses yeux disparaissaient sous ses sourcils épais comme des brosses. Sa barbe s'étalait sur sa poitrine. Il était clair que lui, le principal protagoniste, était aussi stupéfait de ce qui se passait que tous ceux qui étaient là. Cette idée n'avait pas du tout germé dans sa tête à lui. De temps en temps, il s'offrait une prise de tabac pour se remonter le moral. Il jetait des coups d'œil discrets à sa femme, assise sur un banc. D'habitude, les gens qui vont divorcer s'habillent de vêtements modestes, pauvres même. Mais la vieille épouse avait mis son bonnet des jours de fête et un grand châle turc à fleurs. Elle regardait son époux, elle, d'un air radieux. Ses yeux luisaient comme pour dire: Mazel tov, regarde tout ce que je fais pour toi, pour toi. Je me sacrifie pour toi. Je me sacrifie entièrement. Accepte de bonne grâce mon offrande, mon seigneur et maître. Si seulement je le pouvais, j'offrirais ma gorge à la grande faucheuse pour toi. Ma mère marchait furieusement de long en large dans la cuisine. Sa perruque de matrone était toute de travers. Son regard brûlait de colère. J'entrai et demandai quelque chose à manger. Très fâchée, elle s'exclama. Sors d'ici, sors d'ici tout de suite. Ne t'avise pas d'aller chiper quelque chose directement dans la casserole. דער גט איז צושטאנד געקומען טאקע ביי אונז אין שטוב. צוויי אלטע מענטשן וואס האבן זיך ליב געהאט אהבת נפש האבן זיך גע'גט. דער סופר האט געשריבן מיט דער גענדזענער פען און געווישט די טינט אין קאפל. ער האט יעדעס מאל געטאן א ברום. די גרינע אויגן זיינע האבן געשאטן מיט פונקען. ווער ווייסט, אפשר האט ער געטראכט וועגן זיין אייגענער כלפתע. די עדות האבן געזיפצט, דער אלטער מאן איז געזעסן עפעס א צונויפגעטוליעטער, די אויגן פארשטעלט מיט די ווייסע ברעמען-בארשטן. די ווייסע בארד איז געלעגן גרייליך, א צוגעפלאטשטע. ס'איז געווען קלאר אז ער, דער אייגנטימער, איז אזוי פארוואונדערט ווי אלע אנדערע. דער דאָזיקער פּלאַן איז נישט געבוירן געוואָרן אין זײַן קאָפּ. פֿון מאָל צו מאָל האָט ער גענומען אַ שמעק טאַבאַק צו דערקוויקן דאָס דערשלאָגענע געמיט. פֿון מאָל צו מאָל האָט ער געטאָן אַ קוק אויף זײַן ווײַב, וואָס איז געזעסן אויף דער באַנק. צו אַ גט טוט מען געוויינלעך אָן אָפּגעחומלטע מלבושים, אָבער די אַלטע האָט זיך אויסגעפּוצט אין אַ יום-טובֿדיקער קאַפּקע און אין אַ טערקישער שאַל. זי האָט אים אָפּגעענטפֿערט מיט אַ שטראַליקן בליק. די אויגן אירע האָבן ממש געשאָטן מיט אַלט פֿײַער. מזל-טובֿ! כ'טו עס אַלץ פֿאַר דיר, פֿאַר דיר! כ'בין זיך פֿאַר דיר מקריבֿ, מקריבֿ! באַוויליק דעם קרבן, האַר מײַנער און געביטער! ווען איך קאָן, וואָלט איך פֿאַר דיר געשטרעקט דעם האַלדז אויך. די מאַמע איז אַרומגעגאַנגען אין קיך אַ צערודערטע. דאָס שייטל איז איר געוואָרן צעקאָדלט. אַ בייז פֿלעמל האָט געברענט אין איר בליק. איך בין אַרײַן אין קיך און געוואָלט עפּעס עסן, נאָר די מאַמע האָט אויף מיר אָנגעשריגן, גיי, טראָג דיך! כאַפּ נישט פֿון די טעפּ! J'avais beau n'être encore qu'un petit garçon et son propre fils par-dessus le marché, je ne faisais figure à ce moment précis que de membre du méprisable sexe masculin. J'étais là quand la vieille femme tendit ses mains ridées et que le vieil homme y déposa l'acte de divorce. Mon père donna ensuite les instructions d'usage. La femme ne pouvait pas se remarier immédiatement, elle devrait attendre 3 mois. La vieille, tout édentée, se mit à rire. Elle se remarier? Quelle idée! Je ne me rappelle plus combien de temps après, mais le mariage aussi eut lieu dans le bureau de mon père. Sous le dais, soutenu par quatre hommes, il y avait un vieillard et une robuste femme. Mon père fit boire aux époux une gorgée de vin. Chacun dit Mazel tov. On but de l'alcool et on mangea des gâteaux. Dans la pièce voisine, on servit ensuite un repas. Tous les préparatifs, toute la cuisine était l'œuvre de la première épouse. Les gens disaient qu'elle avait fait faire des sous-vêtements et des robes pour la jeune femme qui n'avait rien à se mettre. Il y eut tant d'invités qui vinrent au repas que notre appartement était plein de monde jusque sur le palier. Pendant quelque temps, la rue Krochmalna continua à bouillonner. Les gens couraient derrière le vieil homme et sa femme et les dévisageaient comme s'ils avaient été des magiciens de cirque ou des Chinois à longue natte. Il en venait quelquefois chez nous pour vendre des fleurs en papier. Mais au bout d'un certain temps, ils trouvèrent d'autres sujets de conversation. Après tout, était-il si inhabituel qu'une vieille femme perde la tête, ou qu'un vieillard épouse une cuisinière? On murmura bientôt que la première épouse regrettait déjà ce qu'elle avait fait. La seconde n'eut pas d'enfant. Le vieil homme tomba malade. Je suis désolé, cher lecteur, de ne pas pouvoir vous raconter une conclusion sensationnelle à cette histoire. Comme les autres, elle ne m'intéressa bientôt plus. Je me rappelle seulement que le mari mourut peu après le mariage et que les deux femmes pleurèrent à l'enterrement. Puis, ce fut le tour de la plus âgée des deux, toute seule dans sa mansarde. Même le feu des mauvais penchants s'arrête un jour de brûler. Les vieux époux furent-ils réunis dans l'autre monde? Et la femme devint-elle le tabouret de son mari? Je l'ignore. Quand vous arriverez vous-même là-bas, dans 120 ans, demandez donc où est la maison des anciens habitants de la rue Krochmalna. איך בין טאקע געווען א קליין אינגל און איר זון, אבער איך האב געהערט צו דעם געמיינעם מאנסבילשן מין. איך בין געשטאנען דערביי ווי די אידענע האט צונויפגעלייגט די גערינצלטע הענט און דער אלטער האט א ציטערנדיקער אריינגעלייגט דעם גט. מיין פאטער האט שפעטער געזאגט דאס וואס ער זאגט ביי יעדן גט, אז דאס ווייב טאר נישט באלד חתונה האבן, נאר אפווארטן 3 חדשים. די אַלטע האָט זיך צעלאַכט מיט די ליידיקע יאַסלעס. אַן איינפֿאַל דאָס איז, זי זאָל גאָר חתונה האָבן! כ'געדענק נישט ווי לאַנג ס'האָט געדויערט, נאָר אין אונדזער בית-דין-שטוב איז פֿאָרגעקומען די חתונה אויך. אונטער דער חופּה איז געשטאַנען אַן אַלטער ייִד און אַ צעגאָסענע מויד. פיר ייִדן האָבן געהאַלטן די חופּה-דרענגלעך. דער טאַטע האָט געגעבן חתן-כּלה צו פֿאַרזוכן פֿון ווײַן אָן אַ ברכה. מע האָט געוווּנטשן מזל-טובֿ, געטרונקען בראָנפֿן מיט לעקעך. דערנאָך האָט מען ערגעץ אין הויז געפּראַוועט אַ סעודה. געקאָכט אויף דער סעודה און אַלץ צוגעגרייט האָט דאָס ערשטע ווײַב. מע האָט דערציילט אין גאַס, אַז די אַלטע האָט געלאָזט אויפֿנעען פֿאַר דער כּלה העמדער, האַלקעס, מײַטקעס, ווײַל יענע האָט רעכט נישט געהאַט קיין העמד אויפֿן לײַב. אַזוי פֿיל געסט זענען זיך אָנגעקומען אויף דעם מאָלצײַט, אַז די שטובן זענען געוואָרן פֿול און מע איז געשטאַנען אויף די טרעפּ. אַ שטיק צײַט האָט די קראָכמאַלנע געקאָכט, געזאָטן. מ'איז ממש נאָכגעלאָפֿן דעם אַלטן און זײַן נײַ ווײַבל און געטייטלט אויף זיי ווי אויף קונצן-מאַכער אָדער אויף כינעזער מיט צעפּ, וואָס פֿלעגן אַמאָל קומען פֿאַרקויפֿן פּאַפּירענע בלומען. נאָך אַ ווײַל האָט מען אײַנגעזען, אַז מע קאָן רעדן וועגן עפּעס אַנדערש. מאַלע, אַן אַלטע ייִדענע ווערט משוגע. מאַלע, אַן אַלטער ייִד האָט חתונה מיט עפּעס אַ קוכטע. מע האָט אָנגעהויבן מורמלען, אַז דאָס אַלטע ווײַב האָט חרטה, דאָס נײַע ווײַב האָט נישט פֿאַרשוואַנגערט, דער אַלטער האָט באַלד גענומען קרענקען. ס'טוט מיר לייד, ליבע לעזער, וואָס קאָן אײַך נישט צושטעלן קיין דראַמאַטישן סוף. גלייך ווי אלע אנדערע האב איך מיט דער צייט פארלוירן דעם נייגער. ס'ליגט מיר אין זין אז דער אלטער איז נישט לאנג נאך דער חתונה געשטארבן און ביידע אלמנות האבן געיאמערט ביי דער לוויה. דערנאך איז די אלטע אויך אויסגעגאנגען אין א פאציאטע שטיבל. דאָס פֿײַער פֿון יצר-הרע ברענט נישט אייביק. צי מאַן און ווײַב האָבן זיך וואָרהאַפֿטיק געטראָפֿן אין גן-עדן און צי זי איז געוואָרן זײַן פֿיסבענקעלע, קאָן איך אײַך נישט זאָגן. אַז איר וועט דאָרטן זײַן איבער 120 יאָר, פֿרעגט זיך אויף דעם פּאַלאַץ, וווּ זיצן די אײַנוואוינער פֿון קראָכמאַלנע געסל. Vous venez d'entendre une émission originale de Radio Yiddish pour tous. Seule radio au monde à diffuser la culture yiddish 24 heures sur 24, Radio Yiddish pour tous fonctionne grâce au seul soutien financier des membres et donateurs de Yiddish pour tous. Vous pouvez vous aussi apporter votre contribution à la diffusion de notre culture. Pour cela, rendez-vous sur notre site www.yiddishpourtous.org www.yiddishpourtous en un seul mot, .org.